Cika matira ko rakat ako, han ako. Saka, cika ko maini. Saka, adihay ko tatawsen ako. Adihay ko sakay to 毛巾. Kaliko saka. Dengan saka tira kaliko, cika ya, tira ko motodong no mako saka. Makohoy na mato'asay ci Ina Rengos. Ira ko motodong nira saan saka. Matikiraan saka. Hay to. Awa ko itini kiwkay. Ano awa ko itini ira ko rakat no mako tara. Wali, wali. Saka, hana, 报告. Hatiniay a olah no namo a 关心 i takowanan. Hay, mapolong kita a mowal, komaen kita. O tayraay a Wama niyam itini i kakarayan. Mikansiya ko faloco' niyam Ama to nika tadamaan no cecay to olah no miso a nikerid niyam. Sato niya romi'ad, ano masasamaan ko nika caay katatodong no kakarayan ko Ama i, ini to kami i 'ayaw miso. A nipasakat a nikansiya to nika tadamaan no salikaka miso. Saka nanay Wama, to hatiniay a olah no miso Ama i, o sakapahtaw no faloco' niyam anini. Ain sa to tadamaanay a ratoh no miso. Ay, itini kami Ama. Amalay no ko tadamaanay a tapa'icel no miso i 'orip niyam Ama i. O Mama sapinang niyam ko tadamaan no olah no miso. O Mama mararid ko faloco' niyam Ama a nipasakat a nikansiya. Saka anini a romi'ad, o fana'ay aca tisowanan Ama i, ini to Ama i pita'ongan, a malacecay ko faloco', a nipasakat to hatiniay a ta'ong, pakayni i radiw no niyam, ato pitengil to tadamaanay a ratoh no miso Ama, ay itini kami Ama, mafesol ko 'alimoan niyam saka nikansiya. Nanay pakayni i matayalay no miso, ano miso a pa'icel, tayni kami haw malecad ko pitengil niyam Mama i, saka ci'icel singko no niyam i 'ayaw no miso. Saka olah no faloco', pakayni i ngangan no miso Wama ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay, mitolon, hay, mitolon Tapang. Wama niyam hay. Nanay ka fangcal no ngangan iso. Nanay ka ko nikowanan iso a kitakit. Nanay malaheci ko faloco'an iso i hekal. Matiya o ka'inay. Pafeli kami to saka'orip niyam to romi'ad. Kapolon ko raraw niyam, matiya o kapolon niyam to ciraraway. Paliyasen kami to sanifet, pa'oripen kami nai tatiihay. Nawhani, o no miso ko sakowan ato 'icel ato 'adil a da'oc. Amin. Hay, maro'. Aro' no mita ko siwako no mita, sopaw. Aro' no mita ko tayal a siya ya. Lipay. Ano cila lipay, ini, 30号 haw. Tosa ko lihay no mita. Momowi kang ko hayi. Saka mosok ci Potongay tiya, ni Kris sa'opo. Saka niseliay tiya, ci Acon o 书记, ato ci 黄宝元执事, ni 思宪, ci 林进良执事, ci 坤美执事, ni 招待员, 仍然是我们松林号, ci 李秀英, Kapalo, 小正基, saka 敬拜赞美, saka tolo a komi, korana no mitanan o 母语堂, saka no 翻译堂 ri, 是天主, saka itini ano masapinang ko nara o kapah, to mami tatodong, to mami kolokang, ato no 乐器, masapinang itira, ano, ini ato no 年轻人. Nipahanay, ci 李慧琪 ko pahanay itiya lipay. Saka itini i ano, tosa no mita, itini no tayalan no mita to no 松年 的弟兄妇女, matilid itini haw. Saka no mita no 松年 a hani, itini i ano ko no mita 地下室, mapolong na mapolong itini 地下室. Na, ko sowal no 会长 konini. Na, kona itira i loma'ay ni 林长老 saan saka. Caka tatodong, awaay ko ano no mako i. Saman ka maro' ano ya, no mato'asay. Matay i yokay ko mako, awaay ko 电梯. Paka saka sato ano matiya kina mato'asay. Saan ko nika, 关心 林长老. Saka tina sa i yokay ri. Ira no kita amin, saanay ko ini no nira faloco' saka, itini kita hananay, no nalihay, ini kita ira no todongay no mita i 嘉拜, tayal no mita o 松年, ato kapawan haw, itini to siya ira nani. Ano itini 弟兄, ira kina 没固定 nara to 安排在 laloma'an, saan saka, kano nara masamaanay ko 安排. Ano itini no 妇女团契 to 4月9号, i 8点 sa ira 手工艺 nara, matayal sa to nara no kamayan a pitolik, saka itini 2楼, saka 星期六. Ano 原民团契, i 29号, 星期六. Ira kina to 7点半. 善意沟通 sa kira, pacalay na 好关系, 善意沟通, pakayni tadamaan no kakakakapit no harateng no kasasowasowal no maan no sasowal no saan. Saka nanay, ira mo ko kapah. Saka itini 4月26号, itini o picapay no mita to katelihay, itini loma' ni Peta 长老, ato wawa nira, ci Saan, saka ci Law Ciwlo, ci Longay itira, tayal itiya na tatayaan. Saka ni 主持 nira, ano Hatini i, tangasa i, dodo a ina 住持 tinani, matama to. Saka miso'oyay ci 文泰执事, cikay. Saka itini to i, Lano. 那奉献报告, nawhani matira ni 复活节 i papotal ko lihay i 义成高中, saka cika sadak ko paini, matapong no misomoday i ngacilay no 4月9号 a lihay no mita i kiwkay saka, mapatilid anini i tanan. Saka misomoday tiya o polong misomoday, 73097. 73097 nanay ko misomoday tiya, saka matilid nira no pasadakay, 'araw han no, ano wawa no mira no Malawa, to ako ko sisi, sapinang ko pasadakan mita. Hay, itini to i rarikor, ora to to konini. Ira ko haw, masa pising, masa pa, rohay pising, sa mo kita na hay ta. Sa ina mita, ci Ko Siwme, halafin a cika, tangasa itini sa mo i sa'opo mita. Sa ini, i tatelongan, nora sisiwaan. Saka malipahak ko sowal a paka'araw itini kita i, mahaen to ko nika. Malipahak a ni'araw ciraan i, manga'ay sa ko tireng sa ko sa katang sa kita ni, iso ciraan i, itini kita mihamham ciraan sa, pakpakan ta ko kamay. Ay, nanay mapakapot haca no, o mako tireng so inaaw, ano ko ini. Saka caay na paparatoan itini haw i. Matosowal i han. Ira pifentang mita i 4月30号, saka nanira to na pitatodong no 同工的训练, ira kira 训练, tayra haw 课程 saka, patokoasa, saka nanay, namo hato misamolay kira na sa'opo, mita i, 准备 no faloco' tinian, ta manga'ay to mita i. Laheci to, katayra no mita i kiwkay. Ay, itini i 5月7号, 你召开的长执构团契干部的同工, saka ira kira na pi tayra ko tatosaay ano 联席会, saka itini i 二楼, 佛堂, ira kira na pi 召开 mita saka, nanay, ira i pitolon no mita, misompi to faloco', saka, tangasa na romi'ad, malaheci ta, hatini a tayal. Saka tola sowal itini haw i, o sowal no paini no itini i 办公室. Hay to, na adihay a lafin. Ira ko matini a demak ta, 始终不改 han ko cecay a somad kita. Ira ko no tirengan a maan no losid a, sa losidan, patayni kiwkay a pateli. Saka, makonraw ko kiwkay. No kiwkay ka, no nima ka, awa to ko pinang kira saka. Nanay kita, ano ira ko lalosidan miso to nima kira i kiwkay. Alaen pataloma'. Koya fangcal cika 教会, 因为 moraraw to ko 执事, o maan sa no kiwkay a mi'araw. Ano no tireng to i, cika maala no kiwkay 产生一个误会的事情 haw saka. Nanay, kafana' kita, aka ira ko hatiraay a mamaan no mita itini i kiwkay. Ini kira i saka sepat to a 长执的读书会, saka ira ko sowal nira 建造主的家庭 sanay kira, taymok nira saka, nipatireng to loma' no Kawas i loma' no mita sanay saka. Nanay, onina, nira nitinay tinana ya sodad haw i, tira ko nika piala miso to hatiraay a, no matayal no Kawas, nanay itini, 5月18号开始 sa kira, kira na pitili to hatiraay saka, nanay, itini ko mita to sa, layap to hatiraay, na pitili. Itini saka lima, hay to, mararid a maparato konini, no sapaini no koksi, ira satay iso, saka, ano caay ka tengil, ano pitengil, sa to ira, ira ni 牧师, ano sapinang so to, Payni no fangcalay a codad, itini fangcalay codad. No masa'ip ko sa miso to pi'araw no miso, pitengil no miso, lacecay, itini malayap no miso ko tadamaan, sapa'icel no kitanan. Itini i 教界消息, ira ko no 西门中会传道部 举办的 牧者长执财务研习会，邀请彰化中会法人董事长及赖朝龙长老 saka, kira ko satatodong ko, kira sa'opo itiya, nawhani pakayni tonini a kira na 研习会 haw i, 有关于这个综合所得税是不是 masamaan, saka ira ko 4月30号， 礼拜天的下午2点， 在 itini 健康教会, i 中和 saka, ira ko lima mita, hay kita tayra, 长执, sa ko tiniay. Sa itini i rano to no 私底消息, saka 'aloman ko kapah no mita, mato'as to kita i, mato'as ko mita, saka ko tapiko mita no tilid, saka ira kira no 国中, 5月20号到21号, ira kira na 会考 nara, saka nanay, nara 国三 saka, pakayni ta pitolon to saka, nga'ay no tangan ko mita tilid, to saka, rawraw maroray sa ko tilid nara. Pakayni ta pitolon to Kawas, to salama itini sakaraan. Ano itini to sa i papotalay 'aloman, ci 刘培林, ci 曾荣, 曾领香, ano 国三 to ci 甘木罗, 吴佩琪, 苏成汉, ira 国三 no tadaan. Saka kita to, asay, mas sasowalen saan ko, malacecay ta mita. Ano awaay ko dada sowal. Fangcal ko tireng sowal no mita ko cima. Tantak ko tireng sowal, cima ko mafana'ay to adada. Caay ka fana'ay to adada, sa ko adadaay. Ni 健康 ma, 健康 sa, sa iyo to ka 健康 kita. Mita, saka nanay, pakayni na'on no mita to tireng no mita, matini sa mahaen ko romi'ad. 容易 生病, kamaw, saka. Ko 'aw no mita tireng no halimal, saka. Sa i kamaan no sowal, hani, 'aloman ko pacakay to 毛巾 i 花莲, saka 石冲, tala i 花莲 a 毛巾. Saka nanay kita, saka matiya 7年, adihay ko to nanay kita, saka hani, pa'icel ko kita nanay, saka, nga'ay ko tireng no mita hani ko. Ano hatira, sa'osi kita to fangcalay codad. Itini i sakatosa a Korinto, itini i sakatolo a cefang, i saka 1 tangasa i 11 no sa'osi. Hay, sa'osi no mako. Matiya o palatadamaanay kami to tireng niyam saw. Matiya o roma a tamdaw kami ko milongoc to sapakafana' i tamowanan a tilid. Ato nai tamowananay a sakafana' a tilid saw. Sapakafana' niyam to pakayni i tadamaanay a tilid i. O kamo ira i faloco' niyam konini to malo sa'asipen no 'alomanay a tamdaw. Mahapinang ko nika o nikitan ni Kristo konini. Kami ko pasadakay caay ko nano nikilitan to ingki i masasapaday a fokeloh. O nano nikilitan no tatodong no tireng no ma'oripay a Kawas a 'adingo i faloco' no tamdaw konini a tilid. O sakasaan niyam a somowal i, o nika tanektek no faloco' niyam a paso'elin to Kawas pakayni ci Kristoan. O madengay to kako a midemak to maamaan caay ka saan ko harateng niyam. Nanay i Kawasay a 'icel ko sapidemak niyam. O Kawas ko pa'icelay tamiyanan a pakatayal to saki falohay a katatelekan. Caay ko no tilid ko no Fangcalay 'Adingo. Ani katatelekan konini, nikawrira. Nawhani, mipatay to tamdaw ko nitilidan i rikec, pa'orip to tamdaw ko Fangcalay 'Adingo. O nitotoan a mitilid i masasapatay a fokeloh ko rikec no Kawas. Yo mipafeli tonini i, ma'araw ko 'adil no Kawas, pakayni tonini ko sakatedi no pising ni Mosi. Talacowa, sakahadawan koya a 'adil i pising ningra, nikawrira, ci'icel ho a matilid saka matedi saka ma'eceng ko mata no finawlan no Israil a minengneng ci Mosian. Ano hatira ko 'icel no mipatayay a rikec a patalahekal to tadamaanay a 'adil no Kawas i, mangalef ko nika tadamaan no tayal no Fangcalay 'Adingo. Ano tadamaanay ko 'icel no mipatayay, pasetekay to tamdaw i raraw a rikec i, mangalef ko nika tadamaan no 'icel no pa'oripay to tamdaw a Fangcalay 'Adingo. Tona ira ko tadamaanay a 'adil anini saka, malasawad to ko itiya ho a 'adil. Ano ci'adil ko pasamoay a demak i, mangalef ko nika ci'adil no marariday a demak. Izyo. Pakayni no sapasowal no 牧师 anini, 有效的推荐信。 有什么呢？有效的推荐信。Ano no mita no Pangcah 也是很难理解是。O saparatoh a nga'ayay a tilid saan ko sowal, ano hanen ita piala. Saka, nanay tilid ko tengil mita to sowal no painiay ko sing mita, a, ini masapinang mita ko masamaanay kira tilid.